Mai gu herasam bam keduibe gene sawang ai dai ra. Sampui zene Hera dagene kela ngaube. Apostle Paulbe ne sa ze, ’nteubena I gum ze bam ra hangge I lunei lei, kacheu lei. Kane mimi gene perunrunne gu Hera dagene kela ngaube lakam lei. Hangkat ne kela zat kat zai kêdabe peu ne kela kêdabe zat kat ngau ze, anui dage kela kechâm châmbe bambe ze, ka'nggiabe gene anui je pei gai beibe lui gene chi kela ramme je anui teitatew kei lei. Mâ rangkanthuabe kela dizai na, anui dage keneibe bam riagene anui sa ra lei. Tâ ’ngguachibe kela anui je pei gai dizai â anui ’nggua ra lei. Mige pe dage mâ keteichibe kela pei gai dizai â pa ngua getei ra lei. Mige pe dage miramme je ngua gecheuchibe kela pei gai dizai â pa ngua gecheu ra lei. Mige pe dage mâ peipatchibe kela pei gai dizai â pa helung di ze peipat ra lei. Mige pe dage ngâchibe kela pei gai dizai â pa ’nchâ lai ze ngâ ra lei. Mige pe dage ka'nggiabe tâtewchibe kela pei gai dizai â pe lungsuiyibe ne tew ra lei. Aize Tingwang ne timchak kaibe lei. Rom 6 gu 23 gene, hemui hî ramme â kechaibe lei, kane Hera gu kela ’nta peibe ze â anui wang Isua Khrista ge keringbe petun makbe bambe ze lei. Ephesime 2 gu 8 gene, keneibe ge zene ka'nggiabe gene ningnui za tew'nring gai bei daseu. Zai aize ningnui tâtew ne mak lei, chize â Hera kela lei, ze acheu ze rangchi chak kai de lei. Aipau deu ge mi tâ mengeu cham periu bam sedu anui ki mak ra lei. Rom peruk 6 gu 37 gene acheu ze anui ngau lei. Miramme je ki se lau, chidezai ningnui je ki ra mak lei. Chau ’ngkui gai se lau, chidezai ningnui je chau ’ngkui gai ra mak lei. Lun lau, chidezai ningnui je lun kai bu lei, ze kacheu lei. Aipau sambam ’ngking ze pie gaime peirei leine ge Hera gu hingnam pei wangchang lau. Amen.